bagin Kata Dibata si seh man banta i bas wari tah pe berngi si peenemken enda, kita ngelakoken pekan doa ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 1 seh ayat 7. 1 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ayat 7. Iogeken kami man banta kerina, mari sipepayo bas pustakata sekalak-sekalak. 1 Timotius bindu 2 ayat 1 seh 7. Perlebe kukataken, gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata, guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame. Erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo. Enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata, si ngkelini kita. Si ersura-sura gelah kerina manusia selamat dingen meteh kai si tuhu-tuhu. Sabap e sada ngenca Dibata, janah sada ka ngenca kelang-kelang si mpersadaken Dibata ras manusia. E me manusia Jesus Kristus. Jesus Kristus e enggo ngasamken kesahNa guna nebusi kerina manusia i bas dosa-dosa nari. Enda jadi sada bukti maka i bas paksa si enggo itetapken Dibata, Ia ersura-sura gelah kerina manusia iselamatken. Janah erkiteken si enda me maka aku jadi rasul dingen guru nandangi bangsa si labo kalak Jahudi, guna meritaken kerna kiniteken man Jesus Kristus. Si kukataken enda tuhu nge, labo aku erbual. Seh terjeng jenda, sada bagin Kata Dibata si seh man banta, i bas kita ngelakoken kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2025 berngi si peenemken enda. Shalom. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Kekelengen i Tuhan, la terasa enggo berngi tah pe wari si peenemken i bas kita ngelakoken kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2025 i tengah-tengah sektorta, sektor 6 enda. Meriah denga siakap ari? Ya. Puji Tuhan, sebab adi siidah pe labo terjeng ngawan perpulungen tah pe PJJ sektor 6, tapi siidah ka kehadiren partisipasi anak-anakta Permata Immanuel, bage pe kekelengenta anak-anak KKR. Enda pe tentuna jadi motivasi man banta. Janah man Permata bage pe anak-anak KKR, enda pe tentuna enggo banci dat-datndu gambar-gambarenna, uga kin i bas si ikataken perpulungen ni Tuhan. Adi seh paksana kari tah pe pagi kam jadi orang tua, bage-bagem ia si ilakoken kita. Janah kekelengen i Tuhan, temata nina pertoton guna kerina manusia. Adi gargari kami piga-piga referensi, bage pe khususna i bas kegeluhen perpulungen si ilayani Timotius, maka lit kecenderungen maka keselamaten e eksklusif. Janah adi bengket jadi ngawan ni perpulungen, jadi kalak Kristen, adi i bas tradisi kalak Jahudi, maka ia harus leben isunat. Em tradisi i bas kalak Jahudi. Tapi ilayasi Rasul Paulus erkiteken Yesus Kristus, Anak Dibata si ibereken Dibata, reh ku doni enda, janah Ia jadi Juru Selamat. Maka lanai bo perlu adi ate kalak bengket ia jadi kalak si erkiniteken, tapi ngaloken Yesus jadi Juru Selamat. Lanai bo perlu ikutina tradisi tah pe kebiasaan kalak Jahudi. Janah termasuk kekelengen ni Tuhan, adi si itegasken Rasul Paulus rikutken hasil i bas persidangen rasul-rasul i kuta Jerusalem, maka nina ndai, "Aku jadi rasul dingen guru nandangi bangsa si labo kalak Jahudi, guna meritaken kerna kiniteken man Jesus, janah itegaskenna si kukataken enda tuhu nge, labo aku erbual." Engkai maka e ituriken kami? Sebab bagi ning kami ndai lit pengangkan maka kalak si ngikutken Tuhan Yesus, si ngaloken Tuhan Yesus, em eksklusif, mahal, meherga. Padahal rusur nge isingetken makana adi nina i bas pengajaren i tengah-tengah gereja GBKP, termasuk Martin Luther King, termasuk Calvinisme, makana anugerah e ibereken secara cuma-cuma. Keselamaten e ibereken secara gratis. E maka, adi enggo gratis, enggo cuma-cuma, tentuna arapen gelah litna respon. Janah respon si niarapken Dibata, si niarapken Dibata erkelangken Tuhan Yesus nandangi kalak si enggo iselamatken, maka ia jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Janah lit indikasi makana i bas notoken pe, la dorek notoken raja-raja, pemerentah, apai ka notoken imbang-imbangta. Padahal tangkas nge radu ras si inget, maka nina Tuhan Yesus, "Aku enda reh labo man kalak si sehat, tapi man kalak si latih dingen beraten," nina. E maka tangkas isingetken Rasul Paulus man Timotius, gelah adi nina i jenda ndai, "Kukataken gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, termasuk guna raja-raja ras kerina si erkuasa." I bas paksa si e, raja-raja, kalak si erkuasa, e me kalak si menindas, kalak si erkiniteken man Tuhan. Tapi iajuk Rasul Paulus maka e pe harus itotoken. Adi banci bayangken kekelengen ni Tuhan, inget kami denga nge isi khotbah panditanta i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Nina, Ya, adi si bagi ukurndu em isampatindu, kai kin bedana kam ras kalak si deban? Bage. Tangkas ndai ras-ras si inget uga i bas liturginta, iajuk kita guna nehken tanggung jawab, notoken kalak si deban, bahkan imbang-imbangta kekelengen ni Tuhan. Enda me ate Rasul Paulus guna meruntuhkan pengangkan keeksklusifen e, gelah arah kita kalak si erkiniteken notoken kalak si deban, si gejapken kuasa Dibata, perbahanen Dibata, kekelengen ni Tuhan. Engkai makana Tuhan Yesus tempa-tempa meruntuhken kebiasaan-kebiasaan, tradisi-tradisi i bas kalak Jahudi? Padahal nina, "Aku reh guna menyempurnakan." Adi secara ilmu komunikasi ntah pe hubungan antara manusia, i bas kemampuan notoken kininggiten guna ngaloken kalak si la bagi ukurta, e bagi Tuhan Yesus ngenanami kiniseran, mate i kayu persilang. Tapi Ia keke i bas si mate nari. Guna kai? Guna menebus dosa-dosa, guna ngataken makana enggo cukup, tidak ada lagi pembalasan, sebab Aku enggo mate guna nebusi dosa manusia. Tentuna i je kekelengen ni Tuhan, bagi tema eta enda ndai ertoto guna kerina manusia. Mabai kita i bas kita ngikuti Pekan Doa tahun 2025 enda. Gelah kita pe ula lebe nggejapken makana alemi kalak lebe salahku, maka kualemi salahna. Tapi bagi nina pertoton Tuhan, "Alemi salahku, Tuhan, bagi kualemi salah teman-temanku." Janah enda pe tentuna arah ulih kita erkiniteken man Tuhan, gelah litlah lebihna kita kekelengen ni Tuhan, gelah bagi Tuhan Yesus kita mate i kayu persilang. Bage pe ndai kataken nina, Jesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna nebusi kerina manusia i bas dosa-dosana nari. Enda jadi sada bukti maka i bas paksa si enggo itetapken Dibata, Ia ersura-sura gelah kerina manusia iselamatken. Adi pernah kami ngikuti sada mata kuliah psikologi nina, maka kita enda manusia, khususna i bas otakta enda, lit nina alam bawah sadar. Si mon-mon erkiteken si la bagi ukur, enggo tertanam ia, tersimpan ia ku alam si bawah sadar. Adi misalna lit asuh-asuhenta misalna, banlah contohna si deherna biang. Memegati bage sangana ia tunduh e, ngigau ia. Kita pe mungkin si idah anakta, ntah pe kita pe, erkiteken lit sada dua peristiwa si kel bage, piah dungna sangana kita tunduh, ngigau kita. Kai si terjadi pagi-pagi nari, ntah pe mungkin irawai ibu guru, bapak guru, bahkan orang tua, ntah pe teman-temanna, je secara tidak sadar si belasken. E maka, Kekelengen i Tuhan, arah kita nggit notoken kerina manusia. I jenda pe tentuna banci kataken melepasken akar-akar pahit i bas kegeluhenta, janah ngasup kita ngaloken temanta aminna pe la bagi ukurta. Janah e si ikataken ndai, adi isingetken ndai i bas invokasiota, si ibuat i bas Jeremia bindu 29 ayat 7 nina ndai man kalak Israel si tertaban, "Erdahinlah guna kiniulin, kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen." Adi la salah kami, lit hampir 80 tahun. Adi la salah kami i bas invokasio minggu enda ndai, isingetken makana enggo 80 tahun makana Kuorati kam, nina Dibata erkelangken Nabi Jeremia. Deba-deba ntah enggo mate pe. Deba-deba ntah enggo gua. Tapi si pasti bangsa Israel tetap ada. E makana arah invokasiota pe i bas berngi si peenemken enda kekelengen i Tuhan, erlajar kita gelah kita pe i bas ngaloken si la bagi ukur e pe terobati kita dirita. Terobati kita, sebab dirita e gambaren Dibata, pabrik Dibata si enggo ibahan Dibata bagaimana menyembuhkan diri sendiri. Deba iperluken kalak si deban, tapi si pasti kekelengen i Tuhan, i bas kita ngasup notoken kerina manusia, enda pe banci jadi salah sada tambar si mehergana, si harus silakoken, sidalanken i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Sebab melala genduari dokter pe mekati bagi kataken kami, lanai botehna nari kai ban gelarna pinakit e. Deba-deba enggo generalisasi ibanna. Oh, asam lambungndu nge, makana rusur melimber, rusur naik kolesterolndu, nina ka, em erkiteken. Lanai teh dokter nari, kai erbahan gelarna, kai ban tambarna. E maka, i bas berngi tah pe pekan, wari si peenemken enda, mari ertoto kita guna kerina manusia. Kedatangan, kehadiran Tuhan Yesus meruntuhken kerina si erbanca tambah pinakitta. Mis kita emosi ras si debanna. Janah i bas kita ertoto man Tuhan, bagi sekalenda kari si lakoken per merga tah pe beru. Enda pe ngelayasi kita kerina, khususna PJJ sektor 6 enda, guna banci kita saling mendoakan, saling menopang, dan saling menguatkan. Sebab labo sieteh perbeben-perbeben si uga kari si seh man banta. Uga bentuk-bentukna digan ras si debanna. Adi secara doni si gejapken mis erbahan pasal kerina. Ya, dibagi kami misalna contohna, Mama Karo, pasal pertama, Mama Karo tidak pernah salah. Adi salah, pasal kedua. Adi Mama Karo lit salahna, nen pasal si pemena. Bage. Adi bage-bage kari si pakeken si dalanken, tuhu nge labo perang dunia peteluken, peempatken pe, erarak-arak ia igejapken kita kekelengen Tuhan. Banci kataken, siarapta e pe enggo mis terganggu. Lanai bo ia terganggu, enggo goyang dumai ia. Metehndu adi goyang dumai, sarapta enda. Sinik pe kita, gerak-gerak ia sisada. Gua makana bage, dokter pe la metehsa. Perlu penanganan yang lebih lanjut nina ka. Enggo ka gulut ukurta ka. Jadi bage-bagem ia kekelengen ni Tuhan, PJJ sektor 6 enda. Bage pe Permata ras KKR, mari erpengendes kita man Tuhan, saling kita mendoakan, saling kita menopang sada ras si debanna, gelah i bas kegeluhen si ibereken Tuhan, erngasupna ka kita ncidahken kinitekenta. Amin. Ras kita ertoto.